Bwsa no ang nangla ha. Ani bwsa asuk di kotok ma ang tor wilo roi toi pun. Ani bwsa no ang nangla ho. Ani bwsa no ang nangla ha. Ani bwsa no maya kang kri pai sina. Ani bwsa no ang nang. Zekma ani bwsa nang ang. Lengka nang ani bwsa no ang nangla ha. Khibui nangla ani bwsa no. Ani bwsa aisa Jamatia. Omo para ketal kami ni wo. Nuwa bari wo. Ani bwsa new life school pore tung rai mol so ani bwsa nang nanggo. Nang zekma nang ani bwsa no pras wi rola ha. Bwsa no sose ano ang ba biru dikhala ha. Ano voice record pojont rokola ha borok. Ani bwsa no ang nanggo. Jekma ani bwsa no nangla ha ang. Bwsa no nanggo. Ang main asal ke bwsa no sinangla ha ang. Ani bwsa no ang maya kang khifa paine. No bu ang jekma no ani buhoi ba ani wo kifil phalang tung buhoi bwsa jotto no ani wo phaibe jalang tung. Ani buhoi ani bwsa taku buku asa hai ani bangui ta sasdi. Ani buhoi bwsa ani jotto ni bangui ang nangla ha. Ani buhoi bu nang bwsa bu nang. Ang jotto no nang ani buhoi ba ani family wang ka kong musu. Bikram family ya kolopura ano lengka haya hola ha. Lengka haya hola ani buhoi bwsa ano jotto ro phaibai sidi. Ani buhoi bwsa no ro phaibai sidi ani bwsa no nang ha ani buhoi no nangla ha ano ro phai sidi. Ro phai sidi ani saya de bul de jotto no sibai sidi ani nangla ha lengka nang ha ani buhoi bwsa no ang nang hai si. Nanggo ani buhoi bwsa no nang hai si bornai ang lengka bornai hai si ani buhoi bwsa no nang ani rumika Jamatia nang lengka ha jaga ang nang hai si maya kang sigo pai ni ha ang nang jekpa nang ang ani buhoi bwsa no ano maya kang sigo pai ni ha ani buhoi bwsa nang no ni lokasa diri inglang tung jotto no bisar khalai si an buhoi no nang boro ska kan ko mung se sai tong ha ang pura cover ni kaile ha ani buhoi bwsa no ro phai di hai si ani buhoi bwsa no ro phai di ani buhoi no phai di ani buhoi bwsa no ro phai di hai si ang nang ani buhoi bwsa no nang jotto ni ang nang ani buhoi bwsa no ro phai di timing lei nai di lei pura sin nai di ang omo ration card hoiti ang jeros khaimen hoiti pura sui jak ni omo ang de tabok di susui omo advance bu ang susui na ya haisi borok di susui ani to ration card hosna I card omo tro ba pura tukra khaijak haisi char tukra khaijak au korong ang saya ang bo kathang tongkhia ang buhi be halai la hai bana wina mana hiwa so wina ang o korong na ang saya tabok thung kong masana he pura ration card to borong yo kajak ani I card Aadhaar card ni bani je document tong mani thong kri kani kagos bani tama kagos tong jotono sibai de haisi lei thong sui jak nai je proman tong haisi ani o saki tong haisi thong sui jak lei tukra rang sa sui jak ano rang sa phunong mau rang pojonto sui jak mo ang de sui kema ani document ang bake sui manai da ani document ang bake ka sui mana joto takutoi boh song joto nai bai de haisi ani document ang sui la hangke ang si cover ngai ang sui ya joto no khunu ang takuk tei bukuk songrong joto no khunu ang omo sui ya mutai ni kosam jara ang kristano buspuri thong mutai nang bisas kai kristan pu suna ton dharma pu ang khagya thong mutai nang khunu jawo le ani asu document ke sui ang no ro jawo afan ang sojo khawe halai phina hiwa sawi ang na phina hiwa sawi ang pura kok ang bono saborok kiska gani kok salai hata bokhe ano nala hangke biti saifa thuisnai pu samrai mala hangke pura sujisnai thuisnai pu hing kok salai ha angle ani buhina ang kagani kok saya haisi ani buhina ang hajago pura document ani sui jak le bai ni thong kagos ale tukra khaijak bai ni ani kaisisa kagos kri kahang kre ang pura na ti pura